Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi waffaqa man syaa li ta'atihi min ibadihil mu'minin, kafa bil mauti wa'idan wa bil yaqini ghina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, karena pammasena simatana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka loki mai atau pada engka siritu simata pangoloi tanra sukkuruka tendigangkata, koitopa ritu pappujita mappettutta ri sarajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pakkamasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lalenna kesempatangngewe, engka ritu pada nawerekki kesempatan kesehatan, lebbi-lebbi pa ritu teppe engka nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa meninggalkan pekerjaan kita. Isalai koromai jama-jama linota, usahata, pangoloi teppe engka nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan perintahnya. Alhamdulillah, dengan salat maghrib secara berjamaah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala asipaduppayakki ritu pamale'na lino nennia akhirat matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keritu siddi nabi yang kipura nutus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan risalah-risalah agama Islam, digo engkata ritu pada makkacio, papole iyanna engkena perintah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi matti engka ritu wedding mancaji syafaat di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, semoga kita dipertemukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilalang suruga pammasena matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, sebelum saya lanjut, lebbi riolo ritu, lo dampeng maraja nasaba makurang anui saddae, perru-perru saddae cedde. Ya tabe, sining tomatoakki kasiki ri wettuiwe, rampe silappa, dua lappa werekkada, untuk simata sipakainge, siparingerrang. Pada tongke narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Wa zakkir," berikan peringatan, "fa inna zikra," karena memberikan peringatan itu tanfa'ul mu'minin, sangat, sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Jadi, atanra-tanranganna tu to mateppe'e, narekko engka tassalanna, pigau anu masala larangan maksiat, nariparingerrangi natarima sibawa madeceng. De namega bicara, de namewa, berarti itu adalah tanfa'ul mu'minin, ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai engka siddi pakkutana makkeda, aga perbedaanna Islam dengan iman? Aga nasa perbedaanna ro selleng sibawa teppe? Ternyata nabali to panritata makkeda, iya ko selleng mannessai rita. Narekko mabbere sellenni makkeda, "Assalamualaikum," yang jelas nabali makkeda, "Waalaikum," manessani selleng itu. Narekko massempajangngi, manessani selleng. Itu pengertian Islam menurut narampe panritata sebagian. Tetapi atosi nasengnge narekko teppe, sionrappi tellu naseng panritata narekko teppe. Meyakini dalam hati, mengucapkan dengan lisan, kemudian napigau'i nasaba lanro ale. Bahkan makkeda panritata narekko teppe, sionrappi yasengnge kalimat takwa. Sebab makkeda panritata, engka tau mateppe belum tentu dia bertakwa. Tapi kalau orang bertakwa, jelas dia sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe taparajeng addampeng. Kira-kira pada idi maneng tu e, tomatoakki e. Mega ladde tu masigi pura jokkai. Berjamaah maghrib, isya, subuh mungkin. Tapi iyaro narekko tapura massempajang, purani mabbere selleng, massikkiri, taparajang addampeng maraja, Bapak sekalian. Narekko to massikkiri naibaca makkeda subhanallah, alhamdulillah, akbar. Biasa iyaro taparajang addampeng idi imatta okkoe. Iya meko bunga na makkeda subhanallah, iko matu matterui, subhanallah, bla, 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 bla. De naga matanrang ero. Berarti engka teppe'na, berarti makurangi ketakwaanna. Apa iyatu ketakwaangnge makkedai panritata tellu pengertianna yasengnge takwa. Salah satunya adalah takut. Berarti ko mitaui tauwe, musti napakanjaki ro baca-bacana ro. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tabe taparajeng addampeng, sebab biasa engka ro maderri, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, akbar, bar, bar, bar. Namannessa naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, iya pu tarima narekko makanja, iya pu tarima narekko mannessai. Jadi makkeda panritata, inaro ciri-cirinna yasengnge to mateppe, pasti engkai maccio nasibawai ketakwaan amitoro ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata iyatu idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitalah umat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi'natu umma paling malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi naweddikki malebbi? Ternyata engka dua passala naseng panritata naweddikki malebbi. Yang pertama adalah umat yang diijabah. Umat yang diijabah. Narekko millau dokki, pasti natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma makkeda panritata sebagian, iyatu paddoangengnge engka totu napasiwala Puang Allah Ta'ala, bettuanna nappaki millau doang tappa napatarima Puang Allah Ta'ala, engka to matu okko pi esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangga biasa engka tau makkeda, "Magi ji pale kasiya e? Mattottongeng na millau doang. De namelo kabulkan Puang, de natarima Puang Allah Ta'ala." Jadi makkeda panritata tentang masalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko makkuero bateta mappikkiri, palisi lokko aleta, paressa-paressa aleta. Paressai ro sempajatta. Paressai hubungatta ri padatta rupa tau. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi naweddikki umma malebbi, umat yang mulia, umat yang utama. Iro denre yang pertama, umat yang diijabah. Kemudian yang kedua adalah umat dakwah. Inaro kessinna idi sellengnge nasaba iparentah mettokki ro untuk saling mengajak, saling mengingatkan. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu maderri biasa engkalinga makkeda, iro ja nasengngi ko urusan-urusan akhirat marejjinga. Tapi ko urusan lino luar biasa. Nasalai bolana mappammula tania ele subuh. Lisu lo bolana, wennipi nalettu. Berarti narekko engka tau mappakkum le'na naseng gurutta, berarti dia hanya memikirkan urusan dunianya, tertinggal urusan akhiratnya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata makkeda panritata, narekko meloki ritu engkai pikkiriki urusan linota, engka tokki wedding simata pikkiriki urusan akhiratta, maka engka tu warisang nawerekki Puang Allah Ta'ala. Tapi ero warisangnge, Pak, Ibu, tabe, tania warisang waramparang, tania warisang pangka, tania warisang jabatan. Aga pale iyaro warisanna Puang Allah Ta'ala? Ini ada saya catat. tepatnya surah Fatir ayat 32. Peddi mo tabuka-buka Quratta. Kemudian iko tabaca ro aya'e, makkeda gurutta sikanja-kanja'na ritu, ibaca-baca to iyaro bettuangenna, supaya engka ipacedde makkeda aga je bettuangenna iyaro aya'e. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Tsumma aurasnal kitaba allazina istafaina min ibadina." Hai iko atakku, majeppu walekku tu warisang. Aurasnal kitab, kitabullah, kitab Al-Quran. Ternyata inaro warisanna Puang Allah Ta'ala lokki di mai atanna. Tapi iyaro aya'e, kitta akorangnge, nawarisika Puang Allah Ta'ala lokku idi maneng atannae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Min ibadina," iya tomi atanna napuelo'e. Dena iya manenna atae tarima iyaro warisanna Puang Allah Ta'ala, kitabullah, ayat Al-Quran. Ternyata sambungenna ko aya'e, tellu kalompok modele'na idi atae tarimai ayatna Puang Allah Ta'ala, tarimai warisanna Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, faminhum zalimun. Iko bettuangi ro aya'e, makkani bettuanna makkeda faminhum zalimun. Golongan yang pertama, dia menzalimi dirinya. Iko pabbicara ogi ro makkeda menzalimi, alena mato solangi alena. Nisseng makkeda sempajang waji'e, ko de tamassempajang makkenrekki. Nisseng makkeda ko tamassempajang berejama mega appalanna, de napigau'i. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira matu ro, pada biasa riengkalinga, bagi orang-orang yang menzalimi dirinya, di akhirat nanti ada dua tempat, kalau bukan surga, nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi namega tau liseki neraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata di ayat lain makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Keda Puang Allah Ta'ala, iyatu neraka upancaji, iya mega liseri matu okkoro, bangsa jin dan bangsa manusia. Aja na bicara ke tentang masalah jin. Karena kita ini manusia. Pakkutanana. Engka biasa makkutana makkeda, magi namega rupa tau liseki neraka. Neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ternyata lanjutanna si aya'e, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Iwelengngi ati tapi de napattong aya'na Puang Allah Ta'ala. Sikenna ninang iyaro ayat yang pertama saya bacakan, "Faminhum zalimun li nafsi." De napattongi aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko rampei, Pak, tabe taparajai addampeng. Narekko rampei, iparingerrangi makkeda, "Sempajaki he." De tu gaga mammula-mulang itanangi matu tauwe narekko mate ko nakibburu senna sempajangnge. Awwe, lemmuna nyawana mappebali makkeda, "De topa je gaga tau lisu mappau." Lemmu nyawana mappebali mappau. Berarti iko meloki mappikkiri tau bangsanana iye alena solangi alena. Berarti nangkalinga iyae tapi de napattongi aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Kemudian iwalengngi pakkita mata, tapi deni tero kekuasaanna Puang Allah Ta'ala makkeda sininna yang kettalle ko lino iyewe, itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini hamba hanya diberikan kesempatan untuk bekerja, diberikan kesempatan untuk ke kantor dan lain sebagainya. Kemudian yang ketiga, "Walahum la yasma'una biha," iwelengngi iyaro paringkalinga dicili, nengkalinga mo. Nengkalinga mo. Tapi terkadang nengkalingai tama ko duccili kanang, massu'i duccili kiri. Sampai-sampai ada satu riwayat, engka siddi pajjaga kibburu. Iyaro pajjaga kibburu'e, kira-kira kapang ro pajjaga kibburu, ko de siga tau mate, nalai sara, Pak. Nakea iro kuburang marioloe, kuburang maittae. Nappa napasipulung iyaro tengkorak kepala mayat, napasipulung. Purana pasipulung, male adidi, nappa natoddo tacciddi-ciddi. Iko engka natoddo, natia tama, nabbiang. Iko engka natoddo, matterrubammi, nabbiattui. Iko engka natoddo, natoddo inang ero adidi, naleppang ku tujunna otakna, maka nale pema napakanjaki onroanna, nasiba mai madeceng. Itanaiwi, makkeda magi nang iyaro pertama, mutoddo de natama, muabbiangi. Makkeda pappibalinna, iyanaro naseng contona, siddie tau, engkai wereng pangaja, engkai wereng naseha, tapi deja namelotta, naengkalingamo. Magi pe nomoro dua ero, tamamo matterru, tapi inaro naseng ro makkeda, masuk kanan keluar kiri. Magi pele tapakanjai konro-onroanna ero nang ero siddie, tamai, leppang ko tujunna otae, makkeda, itulah ciri-ciri orang yang mendengarkan, nengkalingi sibawa madeceng, nakkamalakangi, napigau, napagguruangi. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita takutkan, Pak, sambunganna aya'e, ulaika kal an'am bal hum adal ulaika humul ghafilun, yakkitorengngi ajakkamana Puang Allah Ta'ala, padaki naseng olokolo'e, matunapi na olokolo'e. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pemeng, Pak, koro denre ayat yang pertama, summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Ternyata warisan Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat Al-Quran, Kitabullah. Iya tomi napole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelompok yang pertama, faminhum zalimun li nafsi, dia menzalimi dirinya. Kemudian yang kedua, faminhum muqtasidun. Nah, iyaro kelompok yang kedua, yang engka-engka na cedde. Tapi biasa yang kalinga makkeda, ko narapi si wettunna massempajang, massempajang si. Iko manyameng-nyamengi naseng, ko maperri-perri nasedding, massempajang, ko manyameng-nyamengi, nallupai si. Berarti engka mui rekeng cedde iyaro. Kemudian kelompok yang ketiga, kata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminhum sabiqun bil khairati biiznillah." Engka to kelompok matu, nappa je nengkalinga kareba, makkeda mesi pengajian teko Masjid Rahmat Taluma. Apalagi idi okko jamaahna engka metto jamaah okkoe, atina la metto sare ro, Pak. Okko masigi te di Pangkajenne e, iko meloki male sara, Pak. Wenni-wenni ro pengajian, lette-lette meni bawang. Bahkan kalau di jamaah tasbih itu, Pak, mungkin kalau kita di sini sering masuk, tiga malam dalam satu minggu kita lagi pindah tempat. Bahkan kemarin, Pak, tabe taparajang dampeng, poleki jokka-jokka de to jokka-jokka ro, Pak, makkapalaki. Balikpapan. Lettuka koro, tasselang aseddi, Pak, engka to telipongika. Makkeda, panna matasbih tauwe. Ternyata ero, Pak, toi telipongika, menurut penyampaianna lokko iya, ko de salah paringkalinga, naseng makkeda tau majama je nasengi apa e. Paremang, Mak. Jadi makkedaka, jadi meloka naseng, Pak, macio lo ikuti pengajian tasbih. Jadi makkedaka, taparajang dampeng iko makkukku meloki maddio ko iya, marejjiki apa engka ka iko Balikpapan. Walengngi alamatna masigi nonroi tellette pura iye, Masjid Ar-Raudah, Sarwa? Masjid Ar-Raudah baru-baru ini. Walengngi alamatna. Natalipong sika, "Pole ni, Pak?" "De, Pak, de nasa wita masigi, ada ku marejji memang naruntu ero masigi ero." Cinrana Ar-Raudah, makkedaka iko to de nengka najokka lokoro, marejji naruntu. Jadi aga podangi makkeda tajak bawang, Pak. Lisu, Pak, matu, insyaallah. Makkuero penyampaianna, Pak. Berarti ciri-ciri orang seperti ini melo itobakengngi tassalan. Nasaba makkeda itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah dosa yang kita pernah perbuat. Assala de'topa nokko gerongkongangnge monro nappasetta, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan kepada kita hamba yang selalu berdosa, narekko mitoba, insya Allah natarima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di denre urampei, selama iye, Pak, kita tidak bisa mengumpuri bahwa Ko jama-jamang lino, mannessani, Pak, makkeda namo de niparintah tauwe, namo de nisuro pakkeda tauwe, namo de niparingngerangi tauwe, pasti napikkiriki tentang masalah urusan linona. Kalau tentang masalah urusan akhirat, okko mettoni parelluki simata siparingngerangi. Jadi makkeda sebagai panritata tentang masalah urusan akhiratta, narekko engka tu melo maddibola ko paringngeratta atitta, aga naseng panritata, maka sering-seringlah mengingat yang namanya kematian. Kira-kira makkedaki, Pak, paringngerang moja amatiangnge we? Iko idi okko, Pak, jelas makkeda paringngerang amatiangnge, Pak. Mabberejamaki, massempajang parelluki. Yang jelasna lima kali sehari semalam pasti turingerang amatiang. Kita sudah takbir, membaca doa iftitah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puang, pakkasiwiakku Puang, atuo-tuongekku, amatiakku, pasti turingerang amatiangnge. Tapi ero carata mingerang amatiangnge jangan sampai hanya tumaringerang bami ko matiangnge. Ternyata makkedai panritata, engka tu ciri-cirinna, narekko idi atae simata mingerrangi yasengnge amatengeng untuk berpikir tentang masalah urusan akhirat. Aga naseng panritata, yang pertama, ciri-cirinna tau engkae simata mingerrangi amatiangnge, memikirkan urusan, untuk urusan akhiratnya, maka pasti dia memperbanyak waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti napamegai wettunna ritu makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamana ritu pakkasiwiang sempajatta. Nasaba satu-satunya, Pak, ibadah yang terafdal di seseta idi atae umma selleng adalah okkonitu pakkasiwiang sempajang. Iko to makanja sempajanna, Pak, to makanja tuma'ninana sempajanna, Pak, naruntu'i napolei mabberejama, takko naruntu iyaro mabberejamai namalessi mange, pasti perasaannya gelisah. Betul apa betul? Iko to makanja tuma'ninana massempajang, Pak, narekko mabberejamai naruntu iyaro mabberejama, depa namakanja rokokna sujud, depa makanja sujudna tudang, maka gelisah perasaannya. Pasti rasakan itu idi, Pak. Tabe taparajang addampeng, hanya to paringerrami sebenarnya, Pak, apa iko idi okko jamaah ta jelas tapaham manenni. Tentang masalah tuma'nina, tami tu syarat sempajang, syarat sahna sempajang. Jadi bahkan engka panritata makkada, rekko de' namakanja tuma'nina sempajatta, bahkan sebagian panritata makkada berarti sempajanna de' nessa. Onro pentingna itu rasangnge tuma'nina. Iyanatu passabareng, Pak, ternyata makkeda panritata, iyanatu passabareng nataro itu sikkiri, nataro doa pallawangenna garakang. Contoh, rokokki. Agi baca ko rokokki? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tuli ulang-ulangi mi tu pangajiangnge, Pak. Tuli yamoti pallisu, pallisu. Pada mati tu ayat ibaca, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Akkasiagi baca ro, Bu? 33. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pappinyameng apa, aga pi pile massakkaro? Lisu-lisu makkutoni pengajian, Pak. Jadi, naro passabarenna to accataro, nataroi sikkiri, nataroi doa pallawangenna garakangnge. Sarekkuammengngi engka ritu wedding makanja'ni tuma'ninana, makanja'ni ammekko'na cedde rokotta, nappaki makkedde, nappaki suju. Tabe taparajai addampeng. Jangan sampai rokoki, Pak, tabe taparajai addampeng. Ajakkammani ro sikkiri'e subhana rabbiyal azim, ajakkammana okko laleng ati tabaca, aja lalo, Pak, Ibu. Apa itu sempajangnge, makkedami sempajangnge, kedo-kedo nabaca-baca. Ah, kedo-kedona. Pakedo lima, Allahu Akbar, aga baca-bacana, ibacani doa, ibacani sikkiri. Maladde beda tu, Pak. Narekko naleppakeng lillah subhana rabbiyal azim, kebanding dalam hati saja, sialalona lettu nitu. Tacoba dibayangkan. Jadi maderri iyaro, Pak, ko jokka ka siddi kampong naleppang massempajang, takko makkero, de' toreki wakkada. Tapi perasaangnge seddi makkada, "Weh, pekko mana carana te bacero silalona let roko." Allahu Akbar. Jadi de' tu napaja, Pak, yapparingerrangi ero tentang masalah sempajatta, pakanjaki tuma'ninana. Jadi inilah ciri orang yang selalu mengingat kematian, memperbanyak waktunya untuk beribadah kepada Allah, utamana sempajanna. Kemudian ciri-cirinna, natambaiwi tu sempajang, sempajang sunna. Tania bas sempajang wajibna. Apakah mawittiri'i? Apakah mattahajju'i? Sering kita dengarkan, Pak, tentang masalah salat witir, nigi-nigi tau jagai sempajang wittiri'na, napanennungi wittiri'na, maka insya Allah laleng tinrona makkeda gurutta, de' tu napakatulu-tulu ko setang. Tabe, Pak, maka jo tanaiki. Biasa ki katulu-tulu, tengkalinga te, makkeda massempajang, biasa ki. Kira-kira engka tu biasa katulu-tulu makkeda massempajang atau bangi tauwe? Jadi makkeda gurutta, narekko katulu-tuluki massempajang yarega bang tauwe, makkeda gurutta, Puang Allah Ta'ala tu pakainga ko makkeda oto'no, banni tauwe. Yakin dan percaya, Pak, tomatoakku idi maneng okkoe, tentang masalah sempajang wittiri'na wedding tarasaka tu, Pak. Bahkan kita gelisah. Biasa ki loki mangoto, poloki kampong mabela, lisuki, biasa ko matakko ladde, tappa tinro bani, magi je nagelisah perasaan. Ternyata maringerrang pakanjaki pikkiriki, panjai paringerrangi, ternyata, we, de pelo puasa, de pelo pura massempajang wittiri. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musti napakanjaki ibadah wajib, ibadah sunnahnya. Makkotoparo sempajang wajibna, sempajang sunnahna. Tama-tambai sempajang sunnah, asenna, puasa sunnah. Urampeng siki cedde, Pak. Mungkin idi maneng tomatoakku tentang masalah puasa mi carita, mungkin ada yang rutin melaksanakan puasa Senin Kamis, kita bisa rasakan itu, Pak. Kalau ada puasa Senin Kamis, nengka salah satu, Pak, insya Allah. Maringi sedding ero, maringi sedding. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, bagi orang yang selalu mengingat kematian untuk memikirkan akhiratnya, maka dia memperbanyak waktunya untuk selalu berkumpul dengan keluarga. Kira-kira engka makkutana makkeda, aga hubunganna paddeppu-deppuki sibawa keluargae, aga hubunganna sibawa amateangnge sibawa ahera? Mannessa ladde hubunganna, Pak. Rekko engkani situdang-tudangeng, engkani detta, engkani anritta atau kasabatta tudang-tudanni okko. Engkana mette ciddi, pada engkani tu sipulung-pulung, situdang-tudangeng kesempatangnge we. Saba dendi sengnge-sengnge amatengeng, niga mana missengngi bae sangadie, maka pada kesempatan ini engka tassalatta, engka dosata di antara kita, mari kita saling memaafkan. Tabe, Pak, kalau ada keluarga sudah berapa tahun itu berjalan, Pak? Ya, ko de usala, Pak, kurang lebih 99 massappu siseng. Pengajianna iyaro, Pak, pertamanya sekali dalam 3 bulan pengajian massappu siseng. Kadang di Massepe, kadang di Pinrang, kadang di Parepare. Kemudian berjalan-berjalan, sekali 2 bulan. Berjalan-berjalan, sekali sebulan. Iko-iko dari Massepe nadapi gilirang, iya turi nahubungi sapparengngi paccarama, iko pengajinna makkeda aja musappa idi mangaji. Ini, Pak, bagus sekali. Jadi saya sampaikan kepada teman-teman dai, makkeda we makanja ladde naseng dilaksanakan itu. Kemudian, di samping dia pengajian, makkebbu toni arisang. Jadi biasa ko loka, ko iya nadapi girakku mabbere pengajian, biasa orang pe makkedaka jangan sampai berjalan lancar arisannya, tapi tidak lancar hubungan silaturahmi. Okkoro monro naseng gurutta ro, magini pamege wettutta untuk maddeppu-deppung siba keluargata, karena hubungan silaturahmi kita, kita akan mempererat hubungan. Nasaba iya makkukkue, Pak, ide na munri e. Biasa engka tau, Pak, massappu sisemmoi, bahkan de nasissa, de nisseng. Apalagi ko massappu kedua mani, massappu ketellu mani. Tapi, Pak, taparenyang dampeng, inilah sepupu yang mengundang ke Balikpapan, Pak. Ternyata, Pak, lettu mani okkoro, to siruntu maneng ero bengkona, kada we, mareppe mo, Pak, hubungatta, dan lain sebagainya. Dan ada satu pelajaran, Pak, tabe, saya tidak membanggakan sepupu saya, saya tidak membanggakan. Ternyata, Pak, iyaro ndaki lokkoro, makkeda sappiseng, olli tauwe. Ternyata, Pak, kurang lebih 50 orang kita berangkat. PP, dia yang tanggung semua pengelli tiket, alena maneng tanggung iyaro pengelli tiket PP. Masya Allah. Melo siki lisu, napampessiki bujang cella. Masya Allah. Aga banna podang, Pak, makkeda deng, ilo doang bau sehat-sehat. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya manenna gunana, nakkeloroki panritata, ciri-ciri orang yang selalu mengingat kematian, memperbanyak waktunya untuk selalu berkumpul dengan keluarga. Saling mengingatkan. Tapi iyami rejjinna, Pak, engka metto tu wettu nengka marejjing, narekko engka salah siddinna keluargata, massempajang manenni ro laingnge, alena bani massempajang, de sekada pekko carai podangki, pekko carai paringerrangi, wedding to massempajang. Apalagi ko narampiro makkeda, de topa ga tau lisu mappau, de topa ga tau, Masya Allah. Kemudian selanjutnya, ciri-ciri orang yang selalu mengingat kematian akan memperbanyak waktunya untuk selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marepa ditangkalinga makkeda, de tu gaga tau, de gaga dosa tassalanna. Maka mari kita memperbanyak bertobat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipamegai tobat tero ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah dosa di antara kita, "Kullu bani Adama khatta'u, wa khairu khatta'ina at-tawwabu." Sininna anappona Adam engka maneng tassalang dosana. Sikanja-kanja'na tassalang naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tawwabu, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang masalah tobat, kira-kira engka makkutana makkeda, pekko sisarena weddikki simata ipamege tobatta ri Puang Allah Ta'ala? Ternyata Pangulutta Utsman bin Affan, kita mengambil pelajaran Pangulutta Utsman bin Affan. Iyaro Pangulutta Utsman bin Affan, rekko jokka-jokka sibawa sahabat e, natoko mattangngi jokka-jokka, nalaloi siddi kuburang, Pangulutta Utsman bin Affan leppangi takkajenna, Pak. Iyaro leppanna takkajenna, leppangi terri. Maka ditegur oleh sahabat, "Hai Amirul Mukminin, magi jaro nakko tojokka laloi kuburang, muleppako takkajenna, bakka terriko? Magi naseng muterri?" Irampengko tentang masalah asap, masalah hari kiamat, de umarigaga. Maka mappebali Pangulutta Utsman bin Affan, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-qabru awwalu manazilil akhirah." Iyaro naseng pikkiriki wedding paterrika, nasaba iyaro naseng kuburangnge onrong mammulanna naseng ahera. "Wa asirru manzilin manazil dunya," iyaro naseng kuburangnge onrong paccappuranna lino. Nasambungi pappibalinna Utsman bin Affan makkeda, "Faman naja minhu fama ba'dahu aisaru." Nigi-nigi salama narekko tamai lalenna kuburu'e, majeppunna naseng ri esso ri monrinna, ri monrinna maka wedding sa tu lolong paccalla pakkutana, tapi maringi pakkutana ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa illam yanju faman ba'dahu asaddu." Nigi-nigi masessai matu okko lalenna kuburu'e, naseng Utsman bin Affan, majeppunna ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ri ahera, maka lebbi masessapi, lebbi marajapi tu paccallanna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mari kita memperbanyak taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa huwa alladzi yaqbalu taubatu an ibadi Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti tu natarimai atassalatta, natarimai, naddampengi dosa atassalatta, wa ya'fu anis sayyi'ah, akan memaafkan kesalahan kita, mengampuni dosa kita, wa ya'lamu ma taf'alun. Magi nawedding natarima Puang Allah Ta'ala tobatta, magi wedding naddampeng dosata, wa ya'lamu ma taf'alun, nasaba sininna tu ipuadai, iwerekkadai, naleppakeng togi lilla yarega de, laleng ati, isseng maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata, Pak, iyatu idi, narekko to jokka, Pak, jangan sampai makkadaki jokka ke layale, Pak. Engka tu dua malaikat dampingiki, Pak, ko to jokka. Engka pura sahabatku, Pak, non Islam, sibako majjama, karena saya pernah, biasa ka mancaji tukang kayu, perabot. Iyaro sahabat ero tania selleng. Jadi engka na lettu, yolo lettu ko jamange nappa ka iya. Makkeda ero sahabat e, "Niga tasibang?" Iya makkeda ka laleku. Naro makkedasi, "Siako sibawa?" Makkeda, "Telluka." Mette makkeda, "Berarti mujeppui alemu?" Makkeda ka, "We, maja nengka tania selleng nisseng maneng yo." Jadi makkedani, "Magi makkeda telluko sibawa?" Makkeda ka, "Engka malaika akko he. Ada malaikat pencatat amal kebaikan kita, ada malaikat pencatat amal keburukan kita. Tapi engka siddi de naulle catat malaika e, iya engka biasa nattokeng ati." Contoh misalnya, contoh misalnya. Aga jero ustaz yang maccarama ero, de nasikenang songkokna, seumpama. De nasikenang maja nengka makkoro sarubanna, seumpama. Atau kayak di ibu-ibu e. Biasa tu, Pak, biasa tu ibu, okko laleng atitta metto makkeda, "We, mangka je makkoro yang hubungan napake maja nengka makkoro." Maka bangsanani ro, Pak, de naulle catat, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti nisseng maneng iyaro. Makkenaro, idi e, sukkureng marajata, ataki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de tu mabela pura seng atassalang, dosa, kekurangan, maka mari kita memperbanyak taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita memperbaiki, memeriksa diri kita sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka paimeng, Pak. Makkeda loki metta jagai aleta, Pak, makkeda idi natu umma paling malebbi, umat yang paling utama dibanding umat-umat yang lain. Umat yang diijabah, umat dakwah. Jadi baik sangadie, Pak, atau kayak misalnya taruntuk jokkaki, takko mitaka engka tassalang kekurangan, aja tamitau, Pak. Amparakka. Okkoni tu monro, Pak, irita. Rekko engka siddi tau engka tassalanna ko dosani pengajari natarimai sibawa madeceng. Maka itulah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Itulah ciri-ciri orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mari kita mempertahankan ibadah-ibadah yang kita laksanakan ini, ipadecengi bateta mappakasiali Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakessingi tu maknina sempajatta, pakessingi baca-bacata, iyaro passabarna naseng panritata, mai ko to pura mabbere selleng, dianjurkan kita beristighfar sebanyak tiga kali, nasaba istighfar tentang kurang tumaknina, istighfar tentang masalah bacaatta, istighfar tentang masalah garakatta. Sebab makkeda gurutta, gunana istighfar e, rekko engka tassalatta dosa biccutta natitta, maka masija lolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap kita selesai salat mengucapkan salam, maka aja tellupai sekurang-kurangnya istighfar ki sebanyak tiga kali. Tabe taparajang addampeng, mungkin inilah sempat saya sampaikan pada kesempatan berbahagia ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua, terutama kepada diri pribadi yang berbicara. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.